Hasing tujang maxim malkhung philjagui klai shak derakha khorok bui tiprasa patikha korbuk bukhaksini shembo amchayo hasing tujang maxim malkhung korbuk ni shembo bukhak thangi tongpro philjagui thangka ababai shak derakha khorok bui shak dangnai rongno korbuk primary health center o tlangjaka khoroni shuti manka tei khoroni ni shak blai tutklajing ni bagai tabo korbuk primary health center shak hamnogon shak naija shak hamnogo klajak rok wngkha Keshab Tripura Umar Bachi tei khoroksa Purida Tripura Umar Bachi nei borokno nayani bagai thangui soikya korbuk amchani Tripura mothoni block kasko Hiranmoy Tripura Bishal Debroma akosong shak naimuni bagai chubana hini kogrokha Tripura mothoni adongro